Mae'r newydd-ddyfodiad yn cyrraedd ar ddydd Iau achos yn rhan ogleddol y prif gylch. Ni'n croesawu y Rhanfrid Cymreig am y tro cynta. Ac yr ebolesu a'r adferch blwydd o'd yng nghanol y prif gylch. Mae'r newydd-ddyfodiad yn cyrraedd ar ddydd Iau achos yng nghanol y prif gylch heddi ni'n croesawu y Rhanfrid Cymreig. Dosbarth yr ebolion, yr ebolesu a'r adferch blwydd o'd sydd wedi bod yn cystadlu peth cynta bore yma ac ni wedi cael canlyniad yn dod i'r brig. Yn wir, Amanda Jones, blaen llain Royal Jubilee, y tad Cadlan Valley Royal Celebration a'r fam blaen llain DB's Diversity. Ac mae'n olygfaith o ffres yn dwi ar ddydd Iau gweld y Rhanfrid Cymreig. Mae yna dipyn o amrywiaeth gyda'r adran yma. Ydy, mae'n olwg newydd yn dweud. Maen nhw'n paratoi'r ceffylau yma'n wahanol iawn i'r adrannau Cymreig. Wyt ti'n gweld y fwng wedi plethu? Yn aml iawn wyt ti'n gweld y gymffon wedi torri'n syth hefyd. Mae'r wisg yn wahanol iawn hefyd, felly mae'n dod yn naws gwbl wahanol i'r cylch i gymharu ar brydiau Cymreig, sydd yn amlwg yn edrych yn fwy naturiol, yn fwy traddodiadol i golwg. Felly Amanda Jones sydd yn mynd â hi wrth gwrs, blaen llain Royal Jubilee. A gyda'r Rhanfrid Cymreig, o dwi'n gywir i weid bod eisiau 12.5% o wad Cymraeg iddo fe i mwyso i fod yn yr adran yma. Hollol gywir, felly pan wyt ti'n cael cynlleiad o wad Cymraeg, mae modd i'r cyffel yma edrych yn wahanol iawn wedyn, oherwydd pan ti'n gymaru'r cyntaf a'r ail, mae'r ail wedyn yn edrych fwy traddodiadol, mae'r lliw yn gwbl wahanol wedyn hefyd. Felly, gyda'r adran yma, wyt ti ddim yn mynd am deip, wyt ti ddim yn mynd am gywirdeb, ac yn mynd am geffyl sydd yn gywir ac yn edrych yn bictiwr ar y diwrnod. A mae'r ceffyl yma yn edrych yn bictiwr a wedi paratoi'n tu hwnt o dda. Mae yna gymeradwyaeth fawr yn dod o'r eisteddle wrth i blaen llain Royal Jubilee ddangos mae hi sydd wedi dod i'r brig yma gyda'r adran i'r ebolion, yr ebolesu neu'r adferch blwydd o'd a'r Rhanfrid Cymreig. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r perchennog Amanda Jones.